No sé si lo saben, pero en parte de Hispanoamérica, la palabra gallego se usa a veces como sinónimo de tonto. Vayan a verlo al diccionario de la Real Academia. Un día vi en internet este anuncio. Teámonos conta do ben que vivimos, gocemos da nosa forma de vida, vivamos como galegos. Y pensé, qué pena que no lo pueda ver mi abuelo. El viejito ya no está con nosotros. Miren cómo sonríe aquí. Presumía de dentadura, ¿eh? Recuerdo que nos contaba cuando cambió de dentista, porque el de toda la vida le parecía caro. Mi abuelo le dijo, ¿en cuánto me saldrá? ¿Cuánto le cobraba el otro? Mi abuelo se quedó en silencio y le dijo, bótelle, aquí en su zapatería, diciendo con retranca, señorita, tiene usted unos pies hermosos, parecen una piña de Percebes, que juró ser descendiente de Tencacanocu, el gran jefe, mientras presumió por toda Sudamérica de gallego. Solo por ser gallego ya tienes una carrera. Si encima eres de la Costa de la Muerte, un doctorado. Lo veo a él, a caballo, gritando, ¡vivamos como galegos! Por eso me he animado y me he puesto en contacto con Garis para hacer una recogida de firmas y lograr que se saque esa definición del diccionario. O si no, que pongan ser listo, muy listo, que también quiere decir eso en muchas partes del mundo. Gracias, anímense y vivamos como galegos.